السلام عليكم مرة أخرى في ال partie intérieure تاع ال MG GS. GS le SUV مستعد. Voilà. Hop, stop. Donc هنا باش نوريكم حاجه الاولانيه، هي ساعه déjà la caméra de recul. Donc تنشوفوها من بعد في l'affichage كيفاش s'affiche في l'écran central. هذايا c'est la commande نتاع ال coffre électrique، هاكا تسمعوا يعمل تك تك. ومن بعد عندكم petite poignée fine, discrète. هنا on retrouve un peu la finition اللي هي من niveau نتاع ال MG 3، اللي هو معناها le style نقولوا احنا نتاع ال MG 3، très simple، معناها ما خدمة نظيفة. اي، ما لا حبوا يمشيوا بعيد برشا، لا حبوا يمشيوا قريب، معناها ما حبوش يعملوا قصه عربي كما نقولوا. هنا ال finition زاد دخلانيه، نشوفوا هنا اللي الكل فيه du plastique، فهمت؟ ثم le troisième feu stop وكل هذيك. من بعد عندك هنا باش نشوفوا le coffre. Le coffre، ال contenance نتاعو elle est respectable. وعندنا حاجه احنا عجبتنا، هي ساعه le double éclairage يمين ويسار، كما تشوفوا يمين ويسار. Donc déjà, il ne lésine pas sur les moyens باش الكرهبة بكدا. Comme tout chinois respectable. ال triangle بال velcro لازم خويا. China export. Donc sinon ثم هنا عندنا حاجه اخرى، juste سامحني، قبل ما نهبطوا اللوطه حبيت نحكي على les passages de roues كيفاش قاصينهم من الفوق. هذيك حاجه باهيه، علاش؟ خاطر انت في اول ما تاخذ ال hauteur de chargement هذيك نجم يزيد يعرى en fait coffre وتنحي الباره. بالطبيعه تنجم تنحي الباره qui s'escamote، voilà. تنجم تحطها غادي carrément ولا تحطها تحت ساقين les passagers arrière كان انت ما عندكش بلاصه، كانت في بلاصه معناها، ولا تحطها في الدار carrément pour la conserver. La suite، تويكا باش نحكيو شويه على ال double plancher. و quoi double plancher؟ عندنا un rangement تحت ال plancher اللي هو عجبنا احنا الحقيقه، فهمت؟ نشوفوه هنا، احنا خلينا exprès دابا زعما باش تشوفوا شويه l'espace اللي تم، فهمت؟ هنا c'est des compartiments اللي هما في un dur، c'est un plastique dur وكل، un bac كامل، وتنجم تحط فيه حتى حاجات ينجم يكونوا كيما بيدون ولا حاجه، وحتى كان تسيبوا c'est pas grave. باهي، تحب نوريك une petite surprise؟ وريني petite surprise. باهي، تنجم تنحي هذوما وهكا زوز هذوما. تحط فيها البارة. تحط البارة غاديكا. Voilà. هكاك تخلص منها définitivement. Effectivement، هكا نشوفوا على اليمين وعلى اليسار. هذه احنا ما شفناها déjà في un autre véhicule اللي هو التيغوان، واحنا بالحق معناها نحبوه l'aspect هذايا. علاش؟ على خاطر هنا ça donne, c'est quelque chose de très pratique و ça conserve ال matériel الكل، معناها كي تنحي حاجه ولا من غير تحطها في الدار. Voilà، من غير تحطها في الدار. طبيعة هذيك يولي لك ال coffre يطلع حتى شي لهنا. توا par contre عندنا roue de secours ولا؟ اي. اي، ورينا توا. ال S. Le sous-sol، voilà. تراو ظلام شويه، تراو هذاك ال sous-sol. Donc هنا c'est une roue galette، c'est pas une cinquième jante. هنا l'avantage شنو؟ احنا حكينا عليه في برشا فيديوهات، اللي هو tu gagnes en espace. Déjà هنا le bac، العلو بتاع الباك، كان جات une jante، une cinquième jante، راهو هذا ما ثماش ال bac، donc تخسروا هذا كله niveau rangement، اللي هو احنا on préfère يكون rangement و roue galette واول ما تخلط رجل العجله الاصلانيه que تفقد l'espace هذا الكل، فهمت؟ Du gâchis يولي. هنا la contenance elle est respectable، نحط une petite mention بعد le volume de coffre. عندك هنا une prise 12 volts، c'est une bonne intention. La suite، ال finition l'arrière نتاع ال banquette حلوه نظيفه، حتى les poignées نتاع تهبيط ال banquette ما عندك ما تقول فيهم. هاكا نشوفوهم هنا، ال banquette تهبط، voilà. هو les planchers plats. C'est du plancher plat، c'est du plancher plat، voilà. هاك شفتوا revêtu من البلايص الكل. هذاك علاش انا قلت لي احنا ال finition عجبتنا honnêtement، خاطر malgré que c'est tapissé، معناها y a pas de moulure ولا حاجه، mais c'est très bien fait. عندك l'accrochage تاع ال ceinture هكا كيما عملنا سيف غاديك، donc هنا حتى كي تهبط ال banquette وتطلعها بعد ما يجراش الواحد. وعندك حاجه اخرى باهيه زاده، اللي هو ذا اللي réglable، نجم تقدموا في position. رجعنا اللي بحذاك هذاك نشوفوا به le réglage. Voilà، ها باش نشوفوا حل poignée، voilà. ونجم يركب في position اللي هي كما كان. Voilà، ولا حتى نمشي ال position confort التالي بكل. Voilà، هاكا نشوفوا، شفت هذايا c'est un peu la course، فهمت؟ C'est trois positions، la position هي واحده، اثنين، ثلاثه. Voilà، وثم حتى ذولي اربعه. Voilà، اللي هو بالحق c'est une très bonne intention. احنا ال version اللي essayée ال cuir يجي معاها، هذا c'est un simili cuir ولا cuir باهي ماهوش خايب، فهمت؟ من بعد les versions الاخرين à vérifier بالضبط، surtout sur l'entrée de gamme في بالي فيها tissu، معناها فيها tissu l'entrée de gamme، mais اللي فوقها اللي هي 2 لتر، هنا c'est 1.5 turbo. 4 motrices. 4 motrices all-wheel drive. فما واحده قبلها اللي هي 1 لتر 5 توربو. Deux roues motrices traction. ثم واحدة اكبر معناها في نفس ال finition اما motorisation 2 litres turbo. Effectivement. Donc هنا la finition اللي اكبر تكون اكثر في l'équipement normalement، ولا كيفاه هي في بالي. Voilà، نعملوا طلة في l'habitabilité بعد شويه. À toute la suite باش نشوفوا شوية l'habitabilité. هنا باش نحكيو على ال contre-porte قبل ما نطلعوا للداخل ونعملوا طلع على عمك سيف و l'espace اللي offert à bord. هنا عندنا une poignée laquée، ça va, c'est du costaud. Il y a pas de, ils n'ont pas pris de risque. Ça, c'est très important. بعد عندك هنا c'est هذا c'est du cuir, c'est revêtu en cuir. Quoi, le même matériau اللي في ال siège. هذا c'est du plastique dur, mais ça n'empêche d'assez bonne qualité. هنا c'est du soft touch في الوحدة في la poignée. وعندك les haut-parleurs هكا intégrés اللوطه وبلاصه نتاع دبوزه ماء صغير هكا sans faire de pub. تشوفوا اللي دبوزه ماء صغيرة تجي في بلاصتها مرتاحة على الاخر، وعندك quand même تنجم تحط كتاب ولا تحط اي حاجة كيما هكاك، فهمت. La suite، تو la suite عندك هنا حاجة on l'a remarqué اللي هي ال banquette suspendue، معناها c'est pour avoir des rangements تحت ال banquette. باش تقدم الوحدة هكا شويه. Voilà، وثم le mécanisme هذاك اللي هو يسمح باش pour avoir le plancher plat، وفرد وقت هكا في froid نقولوا احنا tu as un rangement تحت ال banquette نجم تستعملوا éventuellement. La suite هي حاجة اخرى زاده، les fixations des ceintures intégrées في وسط ال siège، هذيك حاجة باهيه خاطر ما تقلقش حتى كي تقعد وكل ما يقلقوكش. L'accoudoir في deux porte-gobelets، c'est des moulures الداخل de bonne facture. عندك des aumônières. Des aumônières au dos des sièges، عندك des ouïes في la partie centrale. ونرجعوا شوية juste باش نشوفوا l'espace à bord معاك في الساقين شنو الجو وشنو هو في الراس. En plus عندهم فازة اللي plancher presque plat هنا، فماش ال tunnel، هذه حاجة باهيه. وحاجه اخرى تنجم تدخل ساقيك لداخل dans un assise باش تقعد. هاكا نشوفوا هاكا مساقين سيف، voilà c'est totalement plat. Voilà، تنجم تدخل ساقيك لداخل اللي هو c'est plus confortable، خاطر كل ما تمد ساقيك في القعاد c'est plus confortable. L'espace aux genoux، احنا تو les réglages تاع les sièges avant احنا عاملينهم، donc c'est du 1.80 m، donc l'espace aux genoux تلقاه باهي من وال garde-toit malgré اللي احنا عندنا un toit ouvrant، هذاك تو تراوه le bossage اللي قدام سيف، هذاك هو en fait l'emplacement تاع ال toit ouvrant، و avec ça ils ont réussi à creuser l'arrière هذاك باش تنجم تقعد à l'aise انت، فهمت. وعندك un plafonnier التالي هاكا نشوفوه عند عمك سيف. هاي نعملوا طلع على قدامي. OK، à toute. Donc هنا باش نعملوا طلة صغيرة على la planche de bord، la console centrale، نراو اللي هي c'est très bien agencé، منظم، c'est très simple. بالطبيعة au niveau finition وكل، تو سيف يقرب لكم شوية تنجموا تفهموا اكثر. نجيب حذايا انا. هنا بالنسبة لل planche de bord هنا c'est du plastique dur en fait، اما il est plat معمول وكل شيء، وفيها petit هكا هاي petite casquette هكا في الوسط، كايني كاسكيت ولا كيفاش quoi une forme ça dynamise l'intérieur. Oui. Donc هنا sinon عندنا la console centrale اللي فيها écran tactile، bon صغيرون اما باهي efficace وكل، نجمو نخدموه ونشوفو اش فيه حاجات. هذا c'est l'écran d'accueil، عندك هكا يعطيوك quelques petits paramètres على الطاير. هنا موزيكا كان عندك حاجة تمشي، les photos تنجم تقراهم. هنا عندك ال MirrorLink à vérifier، احنا وعدناكم باش نعملوها la séquence وان شاء الله نعملوها لكم très bientôt. وعدناكم في l'Arrizo 5 وتو نعملوها، mais on va pas rater l'occasion. وعندك حاجة هنا مهمة اللي هي l'affichage électronique نتاع ال climatisation، خاطر هنا كيما تراو في ال bloc اللي وريناه قبيلك نتاع ال climatisation، في ال bloc نتاع ال climatisation عندك هنا y a pas d'affichage. Donc وينو شنو هي الحكاية؟ الحكاية هي شنو هي؟ هنا نوريكم حاجة، هنا en fait يطلع l'affichage كيما شفناه في d'autres véhicules chinois نقولوا احنا، c'est une interface اللي هو commune، كاين تحسها commune عند الجماعة الكل. L'affichage هنيه يظهر، فهمت هنيه. وعندي حاجة انا عجبتني، شوف انا باش نطفي ال poste وباش نقص ال ventilation، تطلع discrètement توريك فما ما ثماش، ومن بعد disparaît. Donc هنا ويلي en mode veille، فهمت معناها ماكش obligé تشعل ال poste باش نجم تستعمل ال climatisation، فهمت. هاكا نقص هكاكا نبدل la direction تاع الهواء، فهمت. Donc هنا تبدل température زاد ال molette الوسطانيه. Voilà la molette الوسطانيه هاكا تراو température. هنا c'est une climatisation régulation automatique mais basique، c'est pas très évolué. Déjà حتى تراو ال température elle évolue بال 1 degré. فهمت؟ مانيش نحكيو اللي mono ماهيش. Mono ماهيش bizone. Bon, مانيش نحكيو les 0,5 degrés il est important, mais ça n'empêche نفهموا به le degré de raffinement au niveau asservissement ou au niveau régulation في الواحد في ال climatisation. الحاجة اللي الاخرى هي في ال planche de bord، كان تنجمش تعمل لنا طلع على la partie يمين اللي في البيبان. Voilà، عندك هناك بس كيفاش هنا la suite creusée ويمشي وياخذ la planche de bord tout ساعة في الوسط pour intégrer le poste tactile و les ouïes، ومن بعد تعاود ترجع هنا باش تخلي les cadrans، ومن بعد ترجع جويده كيما العادة وترجع كيف كيف. مع خيتها من الشارع الاخر. مع خيتها من الشارع الاخر. Donc هنا juste نكملوا، هنا عندنا petit rangement، هنا تنجم تحط فيه التليفون ولا par exemple كان تسكر autre rangement في en fait تحط فيه كان تحب فلوس ولا اللي هو. وعندك هنا وهنا عندنا quelques boutons. Donc هنا عندك le bouton تاع l'aide au démarrage en côte، من بعد عندك هنا le différentiel autobloquant central bloquant، معناها on peut le commander، وهنا عندك la désactivation تاع l'ESP، وبالطبيعه ال frein automatique هاكا نجمو نحيوه ونرجعوه هكاك. ال lock هذيك. Voilà. كيما في كراب. Voilà، عند سوزوكي. هنا ثم زاد les palettes. Les palettes au volant. Donc هنا باش نحكيو في service على زوج حاجات، باش نحكيو على levier de vitesse وباش نحكيو من بعد في service هنا شنو يجرى en fonction de ça. هنا اش عندنا هنا؟ Donc عندنا donc les positions P R N اللي تعرفوهم و D اللي تعرفوها. Donc من بعد انا نجم نتعدى لل position في ال D، نمشي لل sport. في sport هكاك نجم نولي نعدي soit بال levier soit بال les palettes. Sachant que si on veut prendre en main, وهي في D, on veut prendre en main les palettes quand même, تعدى switch automatiquement ال mode sport وتولي بال palettes وتولي commandable كان بال palettes. وال W شنو هي؟ وال W هذايا c'est la position تاع نقولوا احنا هي هما مسمينها winter، mais انت تنجم تعمل بها le franchissement. En fait c'est une position اللي هي تولي عندها une gestion تاع ال all-wheel drive، ونتصورها انا تخرج من الحسرة نتاع ال deux roues motrices، ترجع تمشي لل quatre roues motrices، تولي تزيد quand même لل train avant ولا train arrière. La suite juste حبيت juste قبل ما نتعدى contre-porte، هنا نراو les cadrans، كان تعمل لنا طلع les cadrans. اول ما انا نتعدى ال position sport، hop، تولي حمراء. Donc هنا تولي متغشى. رد بالك. Voilà، donc 1.5 turbo il va se déchaîner، فهمت؟ C'est un diable وكل. Bon، مانيش في ال Dodge Challenger Demon، mais c'est presque ça. نتعداو من بعد هنا ايش عندنا؟ عندنا احنا ce qu'on a regretté un peu هي la commande تاع l'ordinateur de bord من هنا، mais ça n'empêche هما ils ont prévu quelque chose اللي هو assez bien fait. شوفوا هنا les deux commodos. Donc هنا عندك ال commodo نتاع régulateur de vitesse، donc نجمو on le commande، سامحني، هكا voilà، ومن بعد نزيدو ونقصوا في ال vitesse، نرجعوه. من بعد عندك هنا هو la commande تاع l'ordinateur de bord، نجمو تعملوا طلة هكا في الشوكة في l'image على اليمين. نشوفوا هنا اللي هو نجمو نبدلوا هكا، تشوفوها على اليمين الفوق، نبدلوا شنو qui s'affiche الفوق: la consommation moyenne، trip A، trip B، average speed، هذه l'autonomie، قداش مازالك autonomie، حسيلو برشا برشا معلومات. وفرد وقت anglais ولا chinois كيما تحب. Voilà، وهنا عندك voilà هذا ثقافة على الاخر، فهمت؟ Donc هنا وعندك هنا le petit bouton اللي هو تعمل به ال reset نتاع les différents paramètres اللي في l'ordinateur de bord. عطينا مغاديك à l'allemande جيبو. À l'allemande، donc ils ont importé حاجة اللي هي مهم، هاكا تراوها هنا. Donc عندك هنا le réglage électrique نتاع les rétroviseurs باش ما يقعدوش يتعبوا في رواحهم يعملوا في الباب، وزاد c'est aussi pratique، il n'y a pas de problème. Commutateur d'éclairage نتاع les feux. زادوا حاجة اخرى، وسعوا بالهم وعملوا حاجة حلوه، احنا الحقيقة عجبتنا، هي les boutons تاع l'antibrouillard intégrés في وسط ال bouton، في وسط ال commutateur، donc من غير تكسير مخ برشا برشا 50 فلسه. هنا عندك le réglage des sites des phares وال réglage نتاع ال luminosité نتاع ال tableau de bord. Donc هنا c'est à l'allemande بالحق، معناتها تحسوا ال commutateur كله il est inspiré des automobiles. Sinon تحل ال réservoir من تحت وحده. Donc هنا ثم deux boutons، احنا تو peut-être نعملوا لهم des images، نحطوا des images وكل. هنا ثم واحد يحل ال coffre هنيه، وواحد يحل ال réservoir، voilà. Sinon هنا عندنا rétroviseur jour nuit photochromique ولا Photochromatique. ولا واحد ولا اوتوماتيك نسميوه، فهمت؟ Donc réglé معناها sensible à la lumière. عندك هنا اللي نشوفوه هو les pare-soleil éclairés و automatiquement ثم un petit spot وكل. C'est de bonnes initiatives، c'est de bonnes intentions. حاجة اخرى هنا c'est un véhicule اللي هو équipé بال toit ouvrant. عندك ما هنا range-lunettes وكل كيما راك شايف. حلنا ال velum juste لحظة باش نشوفوا le toit ouvrant. هذا عمك toboggan. Voilà، شوفوا هكاكا، وهذيك la commande نتاعو. لازم تحلو قد اللي تحب انت. وعندك ولا يمشي هكا. Effectivement، وثم une position اللي هي باش ترجعوا مستوي من غير لا تقعد تدقز وين بالضبط الحكايه. هكا عاملين لك position مسمينها كرهبه مستويه، ما نعرفش كان هي. Voilà. اما globalement c'est une très bonne finition. C'est une très bonne finition. حاولوا maximum باش يريقلوا ال finition اللي هي d'habitude عند les Japonais، les Chinois، c'est pas très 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 très. غلطت. اي، شفت كيفاش هي خلطنا. ثم quand même c'est un lapsus révélateur هذا كما قال الاخ. لا mais sérieusement، توا les Chinois اللي احنا اللي عجبنا في الموضوع هو اللي هما معناها ils avancent à grands pas، mais c'est des pas sûrs، c'est ça ce qu'on veut احنا، فهمت؟ وعندك boîte à gants. ومن بعد عندك la boîte à gants، نشوفوها هكاكا. ورينا لحظه، juste éclairée و d'une contenance normale، ما y a pas de y a rien de spécial هنا. ما شوف لنا ترى verrouillable à clé ولا؟ استنى، قداش كبر تهزها. Voilà، باكو papier، c'est pas verrouillable à clé. Bon، حقهم نخمموا فيها الحكايه، فهمت؟ Peut-être sur les recommandations، les générations suivantes. هاي عندنا حاجة الاخرانية نوفيو بها. لا، هو عمك l'accoudoir اللي هو في وسطه donc un emplacement USB وال auxiliaire، كانكم انتم تتسائلوا وين موجودين. وكان تشريها يهديو لك هذا. ال porte-clés MG هاك. Voilà، شوفوا اللوطه، ومن بعد عندك c'est assez vaste، فهمت؟ Bon، c'est pas réfrigéré، مازلنا ما خلطناش للستاد هذاك. Mais فيه l'auxiliaire وال USB كما قلنا، voilà. وهنا عندك زاد فين تنجم تحط. Voilà، كنشوفوها، voilà، ولا carte par exemple، carte تحب تخبيها، ما تحب حد يراها ديما غاديك الكل. Voilà، نتعداو لل route. اي OK. شوية franchissement عادي، ما تنسانيش. بالطبيعه، all wheel drive، يتحمل مسؤوليته خويا كل واحد. OK، à tout de suite. Bye.